Tú, facha. Te hablo a ti, a los dirigentes del trío del IBEX y el Borbón, para pedirte respeto y un poquito de educación. Demasiada sangre ha regado esta tierra en nombre de un rey, de un dios y de su iglesia, imponiendo la ignorancia y la obediencia, o acabar con un tiro en la nuca, abonando una cuneta. Basta ya de vuestra intolerancia, impunidad y soberbia, por ser del bando que ganó la guerra. Basta ya de escucharos soltar por la boca sapos y culebras, sin que nadie os pare los pies o se atreva a daros una respuesta. Vosotros, que defendéis los toros y a una corona, o el respeto a un himno y a vuestra bandera, sin que os importe una mierda esta sociedad, su historia o las personas que vivimos en ella. Vosotros, que os llamáis patriotas, demócratas y constitucionalistas, pero dais de hostias a quien se atreve a meter un voto en una urna, justificándolo con leyes injustas, que indultan a corruptos, o ni siquiera los juzgan, y que prohíben que la democracia escoja al jefe del Estado, que para eso ya os dejó el abuelo de herencia, todo atado y bien atado. No sois más que unos necios y unos maleducados, con sentidos pijos y malcriados, que solo sabéis imponeros a la fuerza, insultando o gritando más que el de al lado, mientras justificáis esta forma de Estado en la que a quien piensa diferente se le tacha de terrorista, come niños, perroflauta o apestado. Vosotros rompéis España, justificando a los corruptos, embusteros y mangantes. Votáis por propagandistas, metemierdas, xenófobos y racistas que se visten de políticos, pero no son más que unos supremacistas que propagan odio y enfrentamiento entre españoles distintos, a los que molesta que los vascos sean vascos, los catalanes catalanes y los gallegos mucho más que aldeanos o pailanes. Os molesta siempre el diferente, sin importaros la raza, el sexo, la lengua o el país de procedencia. Simplemente despreciáis a quien no sirve y reza a esa España vuestra. Una grande y libre en la que la policía te echa patadas de tu casa, si ni con 2 trabajos das pagado la hipoteca. Adoráis a falangistas, caraduras y sinvergüenzas, a crispadores y vendehumos, comecuartos de negocietes de despachos y pelotazos subvencionados, a patriotas de maletines y sobres en mano, con la rojigualda en la muñeca, pero los dineros fuera, en cuentas de Andorra, Panamá o Suiza, para no pagar a Hacienda. Despreciáis los servicios públicos, pero vendéis los más rentables a vuestros amigotes, mientras sueldazos y subvenciones van a cargo de esos españoles que, sean de izquierdas o derechas, son gente honrada y trabajadora, que a cambio del salario mínimo costea vuestras vidorras. Vuestra lengua solo es rica en palabras gruesas, para catalogar al disidente como batasuno, separatista, podemita, chavista o buscahuesos, queriendo hacer moda y tendencia del insulto que usáis como arma electoralista.